ويقول صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينتزع العلم انتزاعا، وإنما يقبضه بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tikulandireni nonse ku programu yathu yomwe tikufotokozerana za al-aqidatu sahiha, zokhudza chikhulupiriro cholondola chimene Msilamu wina aliyense akuyeneka kuti akhale nacho. Kwa omwe mwatijoyina kumene, ndikupempheni kuti mubwererenso mbuyo mukaonerere ma episode amene takhala tikufotokoza pa nkhani yomweyi, ndipo musayiwalenso kupanga subscribe ku channel chimenechi, ndicho linga choti mudzipezanso ma update pa ma episode amene adzikhala akubwera kutsogolo kuno insha Allah. Ndiye tikaona mu episode yomwe yapita, mmenemo tidayambapo kufotokoza phindu loyambirira limene munthu amalipeza pamene waphunzira maphunziro amenewa okhudza al-aqidatu sahiha. Chifukwa tidanena kuti aqida ndi liwu limene likusonyeza zinthu zimene zamangidwa mu mtima, ndipo ziwalo zimatsindika pogwira ntchito kutengera zimene zamangidwa mu mtima zija. Ngati mmene ulilinso mtengo, kuti mtengo ukakhala kuti ukuombedwa dzuwa, chithunzithunzi chimene chimaoneka pamene dzuwa likuwomba mtengo chimatengera mmene mtengo ulili. Ngati mtengo uli wowongoka, chithunzithunziso chikhala chowongoka, ndipo ngati mtengo uli wopindika, ndi zosakayikitsa kuti chithunzithunzi chimene tizichiona pansi chikhala chotani? Chopindikanso. Umo ni mmenenso chilili nkhani ya chikhulupiriro. Chikhulupiriro chako mu mtima chikakhala chowonongeka, chowola, chosalongosoka, ntchito zako zimakhalanso zosalongosoka. Ndipo chikhulupiriro chimene wachimanga mu mtima chikakhala kuti ndi cholongosoka, ndi kuti ntchito zakonso zimakhala zolongosoka. Ndiye aliyense amene wayamba kuphunzira nkhani imene ya chikhulupiriro, phindu loyamba ndi lokhala ndi uzindikiri wolondola wokhudza Allah subhanahu wa ta'ala, ma'rifatullahi bil adilla. Kumeneko ndiye kuti kumudziwa Allah Rabbul Izzati wal Jalal pogwiritsira ntchito umboni. Ndiye tidayamba ndi gawo lonena kuti Allahu wahid la ilaha ghairuhu, Allah ndi mmodzi ndipo palibe ilahi, palibe wopembedzedwa wina kupatulapo iyeyo basi. Chilichonse chimene anthu amachipembedza chimene chocho ndi batil, ndi chotani? Ndi cholakwika. Chifukwa chani? Allah adayankhula mu Qur'ani, law kana fihi ma alihatu illa Allah, osakhala Allah, kutanthauza kuti omwe ali kumwamba amene ali angelo ndi amene ali pansi, kunena ife anthu ndi ziwanda, tikanati tauzidwa kuti tidzipembedzanso mulungu wina posakhala Allah, ndiye kuti la fasadata, kumwambako ndi dziko lapansi ziwiri izi zikanawonongeka. Chifukwa chani? Sikukanakhala bata, kukanakhala chisokonezo. Chifukwa chani? Mulungu wina aliyense amene anthu akumpembedzayo akanafuna kuti adzilamulira mmene yakufunira, ndiye dziko lapansi likanawonongeka ndi kumwamba. Koma bata lilipo chifukwa choti mbuye wathu ndi mmodzi. Ndiye tidayamba ndi choncho kunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala ni mmodzi. Tsopano umodziwu si ukubwera pa tauhidi ar-rububiyya basi, chifukwa ena alipo mugulu anthu amene amampanga Allah subhanahu wa ta'ala kukhala mmodzi mu gawo lokhudza tauhidi ar-rububiyya. Mukawafunsa kunena kuti ndi ndani amene amagwetsa mvula, amanena kuti ndi Allah. Ndi ndani amene amameretsa mbewu kuchokera munthakamo, anthu amavomereza kuti ndi Allah. Ndi ndani amene amabweretsa chamoyo kuchokera mu chakufa, amanena kuti ndi Allah. Ndi ndani amene amabweretsa chakufa kuchokera mu chamoyo, akuwuzani kuti ndi Allah. Ndi ndani amene adalenga dzuwa, mitambo, nyenyezi, mwezi, akuwuzaninso kuti ndi Allah. Koma ikabwera nkhani yokhudza
ndi ndani amene tikuyeneka timpembedze, ntchito zathu zonse tikamachita tikuyeneka timuchitire ndani. Pamenepo ndi pamene tsopano pagona nkhani pamenepo, ndipo pamenepa ndi pamene Allah subhanahu wa ta'ala adatumizirapo atumiki. walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taghut. Allah akunena kuti sititabwerese ku umma wina uliwonse mtumiki kupatula kuti mtumikiyo ankawayitanira anthu kuti ampembedze Allah, ntchito zawo zonse akamachita amuchitire Allah basi. Ngati akupempha fasalillah, mpempheni Allah. Ngati mukupanga dua, musapange dua kwa anthu amene ali m'manda, ngati mmene mashia ndi masufiya amapangira. Mashia amene ali marawafidha akupita kumanda ndi kumakampempha Ali ku Najaf, kapena apita ku Karbala kumene kunayikidwa al-Husayn, kumene akupita ndi kumakampempha, kapena apita ku Masjid an-Nabawi ndikuyima pa khomo pamene pali khomo la kumanda mtumiki, ndikumalira pamenepo ndikumapanga dua, ya Muhammad ya Rasulullah aghithni. Koma kodi mtumikiyo pamodzi ndi Allah tabaraka wa taala zimene adatiuza ifeyo ndi ziti? Muona kuti Allah akumuuza mtumiki wake, ud'uni astajib lakum, auze akapolo angawo kuti chani, andipemphe ineyo ndipo ine ndidzawayankha. Timpemphe Allah. Ndiye mtumiki akumuuza Abdullah ibn Abbas, ewe mnyamata iwe ndikuphunzitsa mawu amene ali abwino kwa basi, uzigwiritse zimenezi. Ukafuna kupempha fasalillah, umusunge Allah ndipo udzampeza yeyo Allah ali patsogolo kukuchitira zinthu zimene sumuyembekezera. Ngati ukufuna yedzamira mwa Allah, ngati ukufuna chitetezo pempha chitetezo kuchokera kwa Allah. Zimenezo mtumiki akumuuza mwana wa chinyamata kuti zimenezo zikhazikike mwa yeyo, asakhale mugulawo amene amauzidwa kuti mpempheni Muhammad sallallahu alayhi wasallama kumanda kumene aliko madua ana akakufikitsirani kwa Allah. Zimenezo mtumiki sadaphunzitse. Ndikuyankhula panopa ena ndithu alipo masenta akuphunzitsidwa zimenezo. Ndiye ndikumanena kuti chimenecho ndi chiphunzitso cholondola cha Chisilamu? La wallahi. Dhiddu at-tauhid. Chimenecho ndi chinthu chimene chili chosemphana kwambiri, chotsutsana ndi tauhidi, makamaka tauhidi al-ibada ndi yomwe tikufuna kutsindikanso pano. Ndiye tikamakamba za al-aqidatu sahiha, gawo lake ndi limeneli: la ilaha ghairu, palibe ilahi, palibe woyeneka kumuchitira maibadati kupatulapo Allah basi. Mukumuona bwanji Islamu amene tidayambira kumayambiro kucha, mukumuona bwanji Islamu amene akutsindika ndithu kunena kuti alipo amene amadziwa za kutsogolo. Ndipita kwa amene wakandithandiza, andiuza kuti kutsogolo kwangako kuli chani. Mukumuona bwanji pamene Allah Rabbul Izzati wal Jalal akumuuza Muhammad ibn Abdullah kuti nena, iweyo ulibe makii ya zinthu zobisika, iwe siwodziwa za kutsogolo. Foka nakhala kuti ukudziwa za kutsogolo ukanazikundikira iwe chuma, umphawi sukanakupeza, sukanakhala kudutsa muchani mu zinthu zimene zili zokhoma. Koma za kutsogolo mwini wake ndi Allah basi. Lero lino ena akunamizidwa kuti akuti ifeyo tikupita kwa munthu amene akudziwa za kutsogolo. Anthu ena akuyima pagulu nkumawuza anthu kuti ine ndikudziwa kwakuti kuchitika zakuti. Dziko lakuti auje ziwachitikira zakuti. Muchenjere kumeneko zikuchitikira zakuti. Humkadhabun. Ndiye ifeyo tikufuna kutsindika kuti gawo limene titakhale tikufotokozerana tikamati aqida zonse zijazo za aqidatu sahiha zigwera pa nkhani yokuza at-tauhid al-uluhiyya, chifukwa ndi yomwe adabwera nayo atumiki. Jaa bihi al-mursalun, akawayitanira anthu liibadati llahi wahdahu. Ndi Allah ndi mmodzi. Wakhala Allah mmodzi ndiye kuti chilichonse chimene chizibwera pansi pakepa chikuyeneka kuti chikhale chomupanga Allah yobe, kuti ni mmene adalili ndipo ni mmene adzakhalire. Chifukwa chani? Allah sadakhalepo mbuyo mungapo ndipo sadzakhalaponso kutsogolo kumungapo. Allah ndi mmodzi.
Ndiye pamene akutuza za tauhidi cholinga chake ndichoti ikazikitsebe kapena kuti ipitilize kufotokoza zoti Allah ndi mmodzi, ikupanga maintain umodzi wa Allah tabaraka wa taala, makamaka gawo la al-ibada. Chifukwa chani? Ambiri mwa anthu amakhulupirira atu za tauhidi ar-rububiyya. Ndiye pagawo limene lilonena kuti Allah ni mmodzi tikungofuna kutsindikako pang'ono. Pali ena mugulu anthu amene mwawerengapo mabuku mukapeze buku la Fadhailud Durud. Fadhailud Durud ni buku limene adalemba Muhammad Ilyasa Kandalawi, yemwe ni mwini wake wa Tabligh Jamaat. Iyeyo mmene mwadalembamo nkhani zomwe tikaziunika zikusemphana ndi aqidatu sahiha. Ndikupatsani nkhani zitatu. Mukakayang'ana page makamaka ya chizungu, mukakayang'ana page 190 chakuti kungambira pa 190 ndikumakwera uko, kapena 175 ndikumakwera mtunda. Mukayang'ane pamenepo mukapezapo nkhani zimene zikusonyeza kuti mwini wake wa Tabligh Jamaati adali mushrik bila shaki. Akukhala mushriki bwanji adakambapo nkhani zitatu. Kuna kuti mmodzi mwa mashehe amene iyeyo adaphunzirako kapena omwe iwowa adalipo mbuyo kuchokera mugulu la mashehe amene iye amawatsatira, anadwalika, ndiye adagona, akudalamo adagona. Pambuyo poti wagona adalota, adamulota mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiye mtumiki amatsika kuchokera kumwamba, ndiye anabwera kwa munthu uyu ndikumpatsa mankhwala. Munthu uyu adamwa, ndipo adatothola ndevu ziwiri kuchokera muchani mu ndevu zake ndikumpatsa munthu. Mtumiki kena kulumatani ndikumabwerera kumwamba. Munthu uyu wodwalayo atadzuka anapezeka zoti nthenda yake yachoka, ndipo m'manja mwake muli ndevu ziwiri za mtumiki. Anatenga ndevu imodzi ndikumpatsa ndani? Mwana wake. Zimenezo ndizicha kupatulapo kuti chimene akufuna kutanthauza pamenepo akufuna kuti ife tidzimpembedza Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alumphamalire. Ndipo nkhani zimene zili nkhani zimene zili zabodza. Akuza kuteka kuti munthu amene anamulota yonso si mtumiki. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adatsindika kuti shaitani sangamfananizire iye. Ndiye munthu amene wamulota mtumiki ndiye kuti wamulota di mtumiki. Koma ndiye kaya amene amadziwa mmene mtumiki alili kuchokera ma hadithi asahihi. Koma masiku ano zikhoza kukhala zotheka kuti amene akumamulota yemwe akumazitchulayo kuti ndi mtumiki sakumakhala mtumiki, koma akumakhala Iblis alayhi la'an wal ghadab. Ndiye nkhani yoyamba ni mene. Nkhani yachiwiri akuti mmodzi mwa masufi yawo kapena mashehe yawo adali ndi njala kwa masiku ochuluka kwambiri, ndipo mukufotokozera kuti sakudziwa kuti masiku adali ochuluka bwanji. Ndiye adafika mu mzikiti wa mtumiki ndikugona mmenemo, ndiye adamulota mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam atabwera ndi Abu Bakari komanso Ali komanso Uthman ndi Umar, adachula masahaba wose makhulafa ur-rashidin. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adatenga nkate ndikumpatsa munthu uja anadya hafu ya nkate, kudya hafu ya nkate, ndipo adatsitsimuka hafu ina ya nkate inali kuti? Inali kumanja. Chimene akutanthauza pamenepo ndi chani? Chimene akutanthauza ndi chani? Ndiye pali ena amene akufotokozanso mmenemo kuti ali wachinyamata shehe amene adatengana ndi mayi yake ulendo wopita ukapanga haji ku Makka. Ndiye ali kumeneko ku hajiko mayi yake adapezeka zoti amwalira, koma mimba yawo idatupa ndipo nkhope yawo inada kwambiri. Ndiye mnyamata uja adazindikira kuti mayi yake adachita chimo lalikulu kwa basi. Mnyamata uja akudandaula zokhudza mayi yakewa adaona mtambo umene umachokera ku Hijaz, yani chigawo cha ku Madina. Ndiye akuyang'anitsitsa mtambo uja adaona mmenemo mtambo muja mukutsika mwamuna.
awa maathari awiri amene adafotokoza apa, nkhani ziwiri zimene adafotokoza apa ndizoti uyuyu adamuona mtumiki kutulo ndi anamubweretsera ndevu, ndikumubweretsera mankhwala, ndikumubweretsera chani mkati kutulo. Pamene uyu ndiye anamuona ndi maso ndithu munthu uyu ali chani asali mtulo, ali chonchi bwinobwino. Kumuona munthu akutsika, ndiye adatsika ndikukafika pamene adali nyamatayo. Ndiye munthu uja nyamatayo adayankhula kuti mayi anga amwalira, koma taonani mmene akuonekera. Ndiye munthu uja mwamuna otsika mu mtambo uja adatenga dzanja lake ndikugwira pa mimba pa mayi amenewa, mimba ija ndikuphwera, ndipo adagwiranso kunkhope kwa mayi aja, kunkhope kuja ndikuyera. Ndiye mnyamata uja adabwitsika kuti kodi iwe ndiwe munthu wanji? Munthu uyu poyankha anena kuti ine ndine mtumiki wako, ana nabiyuka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiye mwana uja kapena mnyamata uja anena kuti ndi chiyani chimene ungandilamule kuti ndikuthokoze pa zimene wandichitirazi? Ndiye mtumiki anena kuti stepe iliyonse ya phazi lako uziyankhula kuti chani, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Stepe iliyonse ukamayenda pamenepo chimene akulimbikitsa ndi chani? Munthu azimukumbukira Allah kapena munthu azimukumbukira Muhammad. Phazi lililonse limene munthu akuyenda mukumbukire Allah, mukumbukire Muhammad. So mwaona kuti anthu watu tikamaonana chonchi amanena titonse ni Islamu. Mesa tonse tinapanga shahada, mesa tonse tikhulupirira mu nsiji 6 za Islamu. Ife timakhulupirira mwa Allah, timakhulupirira mwa angelo, inde zimenezo ndi zapamwamba, koma tsopano tikalowa mkati ndi pamene timasanthula ndi kudziwa kuti magulu ena onse awawa ndi magulu otani osochera. This is why amatida ifeyo tikamayankhula zimene za amatida ife chani timavundukula zimene zili m'mabuku mwawo. Timavundukula ndiye tikakamba za mashia nyasi zokhazoka zimene zili mbere nyasi. So tikamakamba zokhudza Allah subhanahu wa ta'ala, tikukamba za Allah zimene zili zolondola kuchokera mu Qur'ani komanso mu tanthauzo limene mtumiki adatanthauzira pa maayati ya mu Qur'ani yomwe ndi as-sunna. As-sunna ndiye gawo loyamba ndi limenelo. Muli zambiri zimene tingafotokoze, koma tikhala tikunena zimenezo mkatikati inshallah. Paka dali pano tione phindu pambuyo poti tadziwa zoti Allah ni mmodzi, mu phindu lalikulu loyambirira limene lili ma'rifatullah. Tidziwenso kuti Allah subhanahu wa ta'ala pokhala mmodzi akuyeneka kuti apembedzedwe iyeyo basi. Tisampembedze Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tisampembedze Jibril alayhi salam, tisampembedze mtumiki wina aliyense, komanso tisampembedze munthu wina aliyense amene ali wotani wolungama. Anthu akupita pamanda ndikumakampempha Abdul Qadir Jilani, ya sayyid aghithni aghithni. Pamanda pa al-Badawi Ahmad al-Badawi ndikumakapempha pamenepo, ya sayyid madad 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 madad. Ndikumazicha kuti ife ndasilamu tikukhulupirira musiji chani, musiji 6 za Islamu. Hum kadhabun fakadhabu ala Allahi wa ala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Iwo wakunama ndipo akumunamizira Allah komanso akumunamizira mtumiki wake. Fa Allah sada dipozise kuti tizipempha anthu okufa kusiya kumpempha Allah. Mtumiki sallallahu alayhi wasallam sada dipozise kuti tipempha anthu akufa malo mumpempha nani? Malo mumpempha Allah. Ndiye tatiyeni tikumanenso mu episode yomwe ikubwerayi inshallah, tikhala tikupitirizabe gawo lomwe lokhudza ma'rifatullah, chifukwa ndi mtunda umene wautali. Kungomudzi wa Allah inuyo makhala kuti mwadutsa zigawo zikulu zimene zili zofunikira muchani muchikhulupiriro chathu. Chifukwa chani 99% ya aqida ndi kumudzi wa Allah. Kungopanda kumuyika mmene momwe Allah kumudziwamo mu maphunziro athu, ifeyo ndife anthu osochera basi. Chifukwa tidzampembedza Allah mwaumbuli, tidzampembedza Allah mwaumbuli. Ndiye ma'rifatullahi bil adilla ndi chinthu chimene chili choyambirira munthu kutani kuchiphunzira. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.